cɛ bi cuc. Luɔ̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luɔ̱ŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ kueŋ piny. Ɛ ruac banɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛ ko̱r ɛ wec kä Sudan cɛ wee tɔt ɛlɔ̱ŋ kiɛ ca ko̱r mi ci jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak anɛt kɔ̱kiɛn banɛ kulɛ wä rɛy ruac ɛn da̱a̱n banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ min ŋäc kɔn ɣöö rɛy wec kä Sudan ci ko̱r cɛ rɔɔdɛ la̱r ni kɛ gua̱a̱th ëëdan cɛ wä lɛr ɛn banɛ jɛ liŋ ɛn tämɛ. Nɛy tin luny jɔk rɛy wec kä Sudan go̱o̱r kɛn luäk kɛnɛ pi̱w. Go̱o̱r kɛn kuän kɛnɛ pi̱w kiɛ go̱o̱r kɛn tin kɔn in dee kɛ tëk kɛ jɛ. Tin kɔn in go̱o̱r kɛn ëë diaal go̱o̱r kɛn kɛ gua̱a̱th ëëdan cikɛ rɔɔdiɛn bar thi̱n. Ri̱wdiɛn cɛ rɔɔdɛ bar rɛy wec kä South Sudan. Kä naath diaal tin jiɛɛn rɛy wec kä Sudan cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ ca lat ɣöö ca luäk thöp kä ŋotdɛ cuckɛ. Ɛn luäk ɛ danɛ ca thöp, thöp ɛ UN kiɛ United Nation kiɛ World Food Program kä ɣöö ba nɛy diaal kiɛ gaat in kɔn cuc tin bëë rɛy wec kä Sudan ba kɛ luäk. Ɛ rik ti ti kɛ rik ti di̱t ɛlɔ̱ŋ, cik mi guic yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn thur mi guic yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ nɛy ti kɛ nɛy ti cuc, kä nɛy ti kɛ nɛy tin kɔn tin jiɛn rɛy wec kä Sudan. Kä nɛy ti cuckɛ, kä cuc cuc kɛn kɛ jɛ, ca lat ɣöö cɛ kuan kiɛ cɛ pi̱w cikɛ thil. Ca lat ɣöö nɛy ti cuɔp kɛ ki̱n ŋuan cikɛ ben rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn kɔr juɔkä nɛmɛ. Kä nɛy tɔ̱ jiɛn kɛn kä Darfur, ala Darfur, ɛ wa jɛn gua̱thdan jiɛn kɛ thi̱n kä Sudan. Kä wec mi cɔal kɛ Raja County, jɛn gua̱thdan ci kɛn ɛ bi jac ɛn täämɛ jɛn gua̱th mɔ tekɛ thi̱n. Ci rik tɔ̱tɔ̱ ci ka rik ti di̱t ti cuc na. Kɛn i̱ tin kɔn tin kulɛ la kua̱r rɛy wec in wi̱ni ce̱tkɛ mɛn, ti kɛn kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw tin kɔn tin kulɛ nyiny rɛy wec kä Sudan. Kɛn ɛ kɛn diaal kɔn i̱ ben kä South Sudan cuc kɛn cäŋ ni mɛn thöp kɛ luäk ce̱t mɛn ca lat ɣöö ci UN cɛ luäk cɛ jɛ ŋok. Ŋotdɛ luäk kɛ kɛ. Duŋni ɣöö naath ŋuankɛ cikɛ ruëëd in bar wi̱i̱ ti ŋuan kä jɛn ɔ luäk cɛ rɔ̱ŋ. Ca lat ɣöö kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw in wi̱ni, cikɛ wec, ci kɛn lɛl lo̱o̱ ci kɛn ɛ da̱a̱k tekɛ ko̱r. Wa bo̱k kɛn kɛ mɛn tharaacnikiɛn kɔm Dhurman, a lo̱o̱ rik ti ŋuan tekɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ rɛy wec in thɔ̱ŋ mi. Ko ci ko̱r cɛ teni kɛ pɛth diaal ɛn täämɛ kä thil ram mi juɔckɛ. Ca lɛ wän wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö dee kɛ nööŋ rɛy malä ci kɛn ɛ nhɔk. Kä jɛn ɔ cuc na. Kɛn i̱ ti kɔn ti la dec ni Sudan, tin kɔn kual ruac ɛ kuäär ɛ nhiam. Ɛn kuäär ɛ nhiam kɛ ɣöö ni di nyieeny ɛ kuäär ɛ nhiam kɛnɛ kuäär ɛ rɛwdɛ. Ɛ la chairman kiɛ president kä ram ɛ dan ɛ la vice dɛ kiɛ deputy dɛ. Ci rɛ kuäär ɛ nhiam kɛnɛ kuäär ɛ rɛwdɛ kɛn nyieeny ɔnɛ. Kɛn ɛ ti, lo̱k kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee mal dɛr bɛ rɛy wec kä Sudan. Kɛ ɣöö nikɛ gua̱thidan ëë cikɛ mac ci kɛn kɛ kɛp kiɛ ci kɛn kɛ go̱r ɣöö bikɛ kɛ gua̱l. Cu tuɔk ɣöö ci nɛy ti ŋuan ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn kä cɛ tuɔk ɣöö ca dul ŋuan lo̱ŋ cakɛ däk. Ɛn nɔmɔ ca ko̱r mi di̱i̱t ɛn täämɛ mi ci te ni kɛ pɛth diaal. Mi nyuuth ɣöö ɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn ɛ tin kɔn, tin thil guäth rɛy wec kä Sudan. Kɔn i̱ ti kɔn i̱ duɔth rɛy wec kä Sudan kɛn i̱ tin kɔn tin gui̱i̱r ɣöö luäŋ kɛ rɔɔdiɛn. Ti dɔ̱ŋ ci raan cɛ dee cuuc kɛ kui̱ kua̱n kiɛ kɛ kui̱ pi̱i̱ni. Ɛ kɛn i̱ tin kɔn tin thil raan yio̱w guɔ̱ɔ̱rdan dee ri̱w ji̱k thi̱n a cɛ rɔɔdɛ bar. Kɛ ɣöö duŋ kua̱n ɛ riɛk kä pi̱w tin kɔn ɛ math kɛ bä ɛ riɛk. Ɛ rik tɔ̱tɔ̱ kɛ rik ti riɛn la̱r rɛy wec kä Sudan ɛn täämɛ cuc na. Kɛn i̱ tin kɔn kiɛ naath diaal i̱ bɛ rɛy wec kä South Sudan i̱ tɔ̱ kɛn i̱ tin kɔn kulɛ cuc ɛn täämɛ thil kua̱n. Tha̱a̱ŋ nath tëë kɔn i̱ anaŋ kä Jubɛ ŋot ɛ cuckɛ thilɛ kuän. Ce̱tkɛ ni ri kɔn la South Sudanese ni tëë kɔn tëë te rɛy wec kä Sudan tin ca ku luɔc ɛn täämɛ. Kɛnɛ ti cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ dɔ̱ŋ thilɛ ji̱ raan ciɛ muɔɔri. Mi dɔ̱ŋ deri kutdɛ, dɔ̱ŋ deri kuän deri wi̱c jɛ kutdɛ. Kɔn South Sudan cuc ɛ thilɛ kuän. Kä jɛ nɔn täämɛ ca South Sudan ca refugee kiɛ ni ri kɔn te kɛm ni kɛ cak lɛ luäk. Ɛ UN kiɛ World Food Program. Ɛ lo̱c ci kɛn di diaal ci kɛn kɛ gɛk. Kɛn ɛ ti kɛn diaal kɛ rik ti go̱r guic ɛn täämɛ. Kɛn Sudan tin kɔn tin kulɛ bi cuc ɛn täämɛ tin tekä border ni wi̱i̱n tin kɔn cikɛ riŋ thi̱n ca lat ɣöö kɛn cɛ wee jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛ kiɛ ci ko̱r bä cɛ wee tɔt ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ ni mɛn lat jɛ go̱r jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɣöö dee kɛ rɔ liŋ la kua̱rkiɛn dee kɛ rɔ liŋ. Kɛ ɣöö dee kɛ ko̱r dee kɛn päl kä dee nɛɛkiɛn dee kɛ loc dee wec ca lat ɣöö ŋotdɛ thilɛ gua̱a̱th mi ca ni jek, Kɛ ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn pälikä kɛ dueer in kɔn i̱ kɛn kɛ dui̱r kä rɔ̱diɛn. Kiɛ tin ci jiäk ti kɛn kɛ la̱t kɛ kui̱ nɛn kɔn la civilian kiɛ nɛn kɔn te rɛy wec tin ci kulɛ cuuc kɛ ɣöö kɛn kɛ naŋ rɛw cikɛ ko̱r ɛmɔ ci kɛn ɛ tuɔk ni kɛ jɛn pay ŋuan i̱ ci ɣöö kɛ tɛmɛ te na kä pay ɛn bäŋuandiɛn. Nɛmɛ riɛk kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. A jɛ lɛr da̱a̱n dee yɛn liŋ a jɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci riɛk ɛ tɔ̱ cikɛ rɔ̱diɛn la̱a̱t rɛy wec kä Sudan, mi go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ko̱r ŋot ɛ thi̱n, ko̱r ka̱n ɛ päl, thilɛ mi ca ni jek. Kɛn in kɔn go̱o̱r kɛn ɛ kamnikiɛn ɣöö dee ram ɛ dɛr nɛmɛ päl ŋotdɛ. Cikɛ rɔ̱diɛn pälikä kiɛ ci ram in a dimanikiɛn kɛ diman ɛ di̱t kiɛ tin go̱o̱r kɛn ɛ dee la̱lät. Gat in da̱a̱n ɛ kulɛ a deputy i̱ jɛn ɛ kumɛ ba ka̱m ni kɔn la civilian kiɛ ji̱ wec. Ram in da̱a̱n ɛ kuäär in nhiam, ɛ jɛn ɛ kuäär bɛ tekɛ canɛ go̱o̱r bi civilian kiɛ ji̱ wec bikɛ ruëc. Ɛn nɔmɔ, cɛ riɛk ɛmɔ cɛ jɛ nööŋ rɛy wecdiɛn. Mi nyuuth ɣöö ram ɛ jɛn ku ko̱r tɛɛr jɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee civilian dee kɛn kuäär dee kɛn ɛ ka̱n. Gat ɛmɛ jɛn ci jɛn naan ɛ tɛɛrɛ. Kɛ rɛ ti ɛ kɛ rik tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ cu cuɔ̱ŋ kɛ jɛn lɛr ci kɔn liŋɛ, duŋni ɣöö nɛy tin kɔn tin te kä Boro Madina, wa kɛn go̱o̱r kɛn kuɛn lo̱ kɛn nɛy ti cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ rɛ tɔ̱ ɛ kɛ rik tin kɔn dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuaani kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc, löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.